кутмандуу кушубак кечиңиздер менен. Кудагый, мен кудагыйыңыздар болом. Темирланын апасымын. Куш келипсиздер. Анан кийин ушу алыстан ат арытып суу кечип мынакей көлдөн да туугандары келген. Агалары, жеңелери, эжекелери. Анан кийин тамагыңыздар таттуу болсун. Келип астебей, көптөбөй эми анча-мынча кичине бизде деле үй тар. Эмеге аба ырайына байланыштуу кыш келип кайрадан кыш келип баарыбыз тең жүдөгөнүбүздү билгизбей атабыз, бирок жүдөй элебиз. Үйүбүз тар болсо деле ашыбыз ашыбыз дагы бар, кашыбыз дагы бар, бардыгы бар. Кудайга шүгүр. Бардыгы жакшы. Жаркылдап баары тең жакшынакай моундай жайыл дасторкондо кызыңыздар бизге таштай катып суудай сиңсин. 2 жаш бактылуу болсун. Кармашкан колдору жазылбасын. Экөөнүн чачы бир жаздыкта агарсын. Анан баягы сөз ташыбаган, наоборот төш ташып, куймурчак ташып келген кыздарда келиндерден болсун. Анан эмне каалайбыз, ушу баягы сокурдун тилегени 2 көз деп, мен ушу жалгыз уулум, жалгыз кызым 2. Анан эми жалгыз дебейин, бир башы 10 болсун. Кудайдын кулагында болсун. Өстөрү менен өстөрү көбөйүп бактылуу болсун. Ата эненин тилеги негизи ошол эле экен. Балдарың бактылуу болуп турса, ушулар өздөрү менен өздөрү жакшынакай кол кармашып, эри шаркак болуп, жакшынакай жашап атса, андан өткөн деле бакыт жок экен ата энеге. Анан кийин жакшынакай отуруп, көңүл ачып, сүйлөшүп, таанышып, азыр болсо эми кичине орозодо жакшынакай ооз ачып, кичине чай ичип, тамак жегенден кийин, анан кийин кичине ырдайбыз, Кудай буйруса, ырдап чордоп дегендей. Азыр элдер кичине эс алып, эшиктен да кичине буларды эшикке тургузуп коюп, 1 саат эшикте үшүштү. Ошол кудагыйлар жакшы отуруңуздар, көңүл ачып, жакшынакай отуруп, анан кийин Кудай буйруса дагы далай жолугушчу күндөрү бар алдыда. Жакшылыктар дагы алдыда. Рахмат, айткан кабыл теңер кабыл болсун. Балдар бактылуу болсун. Айтканыңыз келсин. Катеже, келиниңиз кут болсун, ак жол той болупсун. Уулуңуздун жакасын агарткан, сиздердин үйгө ак жол той келин болсун. Ушул бүгүн канча киши жакшы тилекти айтат, ошол баарыбыздын ак тилегибиз кабыл болсун. Келген келинди буга чейин кандай тарбия көргөн болсо, кандай болгон болсо дагы мындан кийинки жашоосу, турмушу, баскан турганы бүт баары сизден көз каранды. Сиз дасторкону жайыл, көп нерсени билген, мыктай алсыз. Анан келиниңизге ошол өзүңүздүн жакшы жагыңызды, биздин апалардын дагы жакшы жагы жугуштуу болсун. Ушул үй бүлөнүн жакшылыгын чыгарган ак жол той сизди жанада айттым го, жүдөтүп небере бактырган келин болсун, ак жол той болсун. Эң негизгиси баарыбыз орозонун күнүндө жакшы тилек айтатабыз. Ошол тилектерибиз кут болсун, келинибиздин коңгон тууру бекем болсун, ак жол той болсун. Бардыгыңыздардын тилегибиз, ак тилегибиз кабыл болсун. Ал эми жалпы жамаатка ийгилик каалайм. Баарыңыздар орозого карабай бир кишидей болуп келип жакшылыкты бөлүшүп атасыздар. Жакшылыкты бөлүшкөн сайын көбөйөт дейт. Бирөөнүн жакшы нерсесин эч ким тартып ала албайт, жаман нерсесин дагы тартып ала албайт. Бирок жакшылыкты жар салып сүйүнүп койгон бардык адамдын колунан келе бербейт. Ошол жакшылыгыңыз кут болсун. Кичинекей болсо дагы белегибизди кабыл алып коюңуз. Келиниңиз менен уулуңузду таштап коюп, Дубайга барып эс алып келиңиз. Макул эми, бу жерде кудагыйлар отурбайбы, чоңдор отурат. Катянын бүгүнкү келини кут болсун. Ушу аппак кардай болуп ак жол той келин болсун. Ушул үйгө ырыс кешиктүү болгон, өнүп өскөн, Катянын оюндагыдай келин болсун. 2 жаштын кармашкан колдору төөлүк болсун. 2 кудагый 1000 жылдык кудагыйлардан болсун.
Аны жерде отурган баардыгыбыз ушинтип тойдо жолугушайлык, баардыгыбызга келин келсин ушинтип. Ар дайым жакшылыктар болсун Катя. Тоюң той кылана берсин. Ар дайым Катянын үйүнө тойго келелик. Ушу келин Акжолтой болуп экөө төйлүктүү бирге болсун. Баардык жакшылыктарды каалайм. 2 жаш бактылуу болсун деп үйлөнүү той жөндөрлөрдөн ырайлы кабыл коюштар. Turmuşulamak yakşı adamlara Gelince sevince doğut gölgesi kuvarla Karıncaşı çoğula kalmaya gelip toyuna Borsuk çatı başına aytıyı çaça çuğuna Karıncaşı çoğula da kalmaya gelip toyuna Borsuk çatı başına aytıyı çaça çuğuna Senin görürsün ayakmış temizsin Orta oradan gelip verirsin görürsün Ağrıkları himler, asmanları çendağı Jakşı olsun seni ki atıcı beni Oy gelin bana verensin Ağrıkları himler, asmanları çendağı Jakşı olsun seni ki çarım verensin Kayrımlı ol karıga, çaklı ol çalığa Öres ködep çirtebey bizi kara barımız Baldık koydu dedi, bata verek kelemi Geldi ki de udağılar, beş toyma gidedi Baldık koydu dedi, bata verek kelemi Geldi ki de tuğanlar, beş toyma gidedi Kol çalılar. Aktaranın kulunu. Cüp kılayına. Diyorum toy günü gördüler mi? Çarşı var, bak yolu başladı. Canı yedim onu atarım. İçeresin seni kahverim. Hiçbiri bilmedim oyundan başlar. İçeresin seni kahverim. Hiçbiri bilmedim oyundan başlar. Baktım oldu Baktım korkanlarım Başka birine olmuş olayım Ay bana Başka birine olmuş olayım Bana Handa işte bu sondaleti bilim Bir kenara çık batildi tekili Var aytarım var Buna hayrım oldu Kalbimi hak Var aytarım var Buna hayrım oldu Kalbimi hak Isın koyma ak çok koylu Senden Aşıkmın dedi reset taklap reyne mi?
içine bir koysam evin içine kıymatsın yakarsın içine bir koysam evin içine Geldi kapıstan Düşündüğümü sevdim Kanımı takarım Bana getir Kanatı karata Sabah kabarır Yolundan kosoyor Kanatı karata Mukabba koruyor Sabah kabarır Yolundan kosoyor Yakarsın ben çiğni Bir kuluy sanandı Önüne çiğni Kanatı kanata Mukabba bozuyor Sabah kabarır Yolunda kozuyor Kanatı kanata Mukabba bozuyor Sabah kabarır Yolunda kozuyor Bu sabahtan gelmiş Yolunda Ne gerek var? Bir dakika gelmez. Şimdi narfası yapıyor. Geldi işte amanı sen hep gitmedin isterim. Şu kumbatına. Ha kuda çayı. Hep Bakavatlı gönderir mi? Kavlat bağla. Acıl çeli halidin nurun canını Mağdıray bısmaha kamalını Kanağım terini gam teri kendi Kaldım sağa kara güç götarım Çeniret moyunları kolları Ayçı canım aytsan emine boldu de Haldan ipini yazdım böyle Bastım gözlerime yaş çayı Unutup yeni karay başladı Yanışamda beni attırıp çiğnersen Esinde bir övalıp kaçmadı Ağlayımda bir çark etken büyüdüğüm Tadırımda buyur bağan gönüdeyim Kaçan olsun ayım sensin onda
kaysı celibe cülübe gül Kaçan bolsa dağayım sensin oyunda Kanday aldım kaysı celibe cülübe gül Altının demetli geli vardı bir o sende bir başka çacır kalıbır Bilimin ağa bir güzel kandayır Seni kanday oydu bir o seni canımday sesini Elleri geceresin yer gelip Gözüm çiğne cırgap cırgap gelecek Koysam kuşunu çalıp duvar Bizim türsünümün kuşuna bağlı Sesleri koysun sıra Bizim türsünümün kuşuna bağlı Sesleri koysun bir sıra Kuş kelsiңер. Мен деген болсо сырга дүйшөйбө деген аял болом деп койбоймунбу. Тиги Абышкамдын Мамажановдун жубайы ошонун ырларын ушинтип элдерге тартуулап жүрөм. Эми силерге дагы ошондон ырдап берем. Азыр кайсын ырдайт эле? Өмүрдө ырдайт анан кийин. Aynen. Vakıtlar geçken Bana gelsen geç gelme Az geçim aydan çığa kaldım sen
Demese sizlerge şu alışkanlığını taktılar. Dağdağılar. Mına bugün Kayırgül'dün Taşnakay toyunda, Ulun üylep Taşnakay toyunda oturabız. Gelin de ozu tozup kirgizip aldık Taşnakay alып. Emi sizlerin urmattığınızlarga men Akbata degen ırdıgıma bereyim. Özüm Çatkal'dan kızı olam, Çüydün gelin olam. Özüm muzikant, şu eldik talantlarga jalpı eldik talantlarga koştoçumun. Gitarı, mandarin, komuz, kayız asbap gerek bulur. Koştoçumun kızı. Kanan sizler için şu Akbata degen ırdıgıma bereyim. Ama sözüne bir tut, yeni sözüne
Құдағиңардың коллегасы олыз. Біздің таланттарда шығармашылық жолында жүрөс барысты. Жай бетім. Азыр эми ыр тартылып коелар, кабыл алып коюңуздар. 2 жаш бактылуу болсун. 2 жакта тең сыйлаган жаштардан болсун,
Rahmat. Çok çok önemli. Sen sen oturuyorlar. Az yaxşı Yok bu meme çakta geldi geç. Suyu almak istiyorum. İkiden yaparız, aytıp birden aparat koyayım. Kudağa 15 kişi dedi, sen kal sen var depçi ya. Biz yoldaş mı koyuz? Kalmaya mümkün emez. Asavuz, sapavuz dep kızlar ayvay bizle emeğlattan bağlaş. Geliniz apa batıyor koysun ne? Ay altına geçmeyeyim. Onu çınını koluma karıma battım. Rahmet tuşunu bizge verilgenimizde. Bana köyüşlerde oturganımız yüreğimizden çıkan bata. Yüreğimizden nasip baratık bak dilek bilen bir şeylerge iyi biliriz. Baktırır olsun da bir biliriz. Küçük canlar oturarız barımızı. İyi algan biliriz. Yaxşılık olsun. Ömrü uzun olsun. Baktırır olsun. Şunu benden olmayın değil. Olmayın Müslüman zaten. Akşamda var o var. Жақшы салдың ой сақтаса қарап тұрсаң ақсақалды адамды су құйғанда